Yeniden merhabalar. Bugün sizlerle öksürük için bir karışım yapacağız. Onun için gerekli malzemelerimiz bir limon, bir yarım limon bardağı arkadaşlar. Bir tarçın, bir tatlı kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı bal ve bir tatlı kaşığı zencefil. Evet arkadaşlar, şimdi bir kaşık zencefilimizi koyuyoruz bu şekilde. Ve tarçınımızı da koyuyoruz. Ve limonumuzu sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde iyice bunlar karışana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde iyice karıştırıyoruz dediğim gibi. Evet arkadaşlar, macun şekline gelene kadar bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Bir dakika. Karışımımız hazır. Annem bana bunu yaptı ve ben çok öksürüyordum. Sabah akşam ben bunu düzenli bir şekilde yedim. Sizin de bu karışımı yapıp düzenli bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup almayı unutmayın. Bay bay.